Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Сыххӕст кодта йӕ ныхас. Дыууӕ азы размӕ нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли ӕмӕ дзӕнӕттаг ӕмгар Александр Захарченкойы бадзырдмӕ гӕсгӕ уыдон хъуамӕ хайад райстаиккой Хъырымы уагъдцӕуӕг ӕрвылазон байк-шоуйы. Хъыгагӕн, Захарченкойӕн нал бантыст, фӕлӕ нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг нӕ фӕмӕнг кодта йӕ ныхас. Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолий ӕмӕ авд ирон байкеры хайад исынц Республикӕ Хъырымы ӕрвылазон масштабон байк-шоуы, кӕцы цӕуы Севастополы. Хъырымы ног хидыл хизгӕ президент скодта майка, йе мбал дзӕнӕттаг Александр Захарченкойы хызистимӕ, кӕцы трагикон ӕгъдауӕй фӕмард иу азы размӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй дыууӕ азы размӕ уыдон Захарченкоимӕ бадзырдтой иумӕ мотоциклтыл хидыл ацӕуын, ӕмӕ ныры президент сӕххӕст кодта йӕ ныхас. Фестиваль уагъд цӕуы цыппӕрдӕсӕм хатт Гасфорты хохы бын. Йӕ организатор у байк-клуб «Ночные волки». Ирыстоны минӕвӕрттӕ фестивалы хайад исынц фыццаг хатт. Бибылты Анатолий интервью радта Севастополы телеуынынадӕн. Президент Бибылты Анатолиймӕ хайад райста Уӕрӕсейы ӕфсӕддон-денджызон флоты фарсцӕдӕ ӕвдӕм иумиагон ахуырадон центры курсантты ардбахӕрды цытджын церемонийы. Церемони ауагъдӕуыд Севастополы Херсонес Таврическийы музей-заповедникы территорийыл. Президент раарфӕ кодта курсанттӕн ӕмӕ сын загъта иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Знон ацыдтӕн Хъырымы хидыл. Уӕрӕсейы техникон ӕмӕ ӕфсӕддон хъомыс абаргӕйӕ мӕ бон фидарӕй зӕгъӕн у, не фсымӕрон бӕстӕйӕн кӕй ис ирд фидӕн. Банысан кодта паддзахады сӕргълӕууӕг. Мадзалы ма хайад райста парти «Единая Россия» Севастополы регионалон хайады секретарь, Паддзахадон Думӕйы депутат Дмитрий Саблин. Дӕсӕм август, дыууӕ миныстӕм аз. Хӕсты ӕртыккаг бон. Горӕты ма уыдысты хицӕн гуырдзиаг къордтӕ ӕмӕ снайпертӕ. Тӕссаг уыдис нырма нӕ горӕты уынгты цӕуынӕн, фӕлӕ адӕмы бацыд ныфс ӕмӕ рахызтысты ныккӕндтӕй. Ӕххуысмӕ нӕм фӕзындысты уӕрӕсейаг ӕфсӕддонтӕ, ӕмӕ сыл ирон адӕм ӕмбӕлдысты куыд сӕ ирвӕзынгӕнджытӕ, афтӕ. Фӕлӕ къаддӕр хъӕбатырдзинад ӕмӕ лӕгдзинады цӕвиттон нӕ равдыстой зынгсирвӕзты ныхмӕ сӕрмагонд службӕтӕ дӕр. Уыцы уӕззау бонты уыдонӕн уыдон уӕхсчытыл ӕрынцад егъау хӕс адӕмы хӕдзӕрттӕ ӕмӕ исад бахъахъхъӕнын. Зынгхуыссынгӕнджытӕй цалдӕримӕ ныхас кодта нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Дыууӕ министӕм азы августы хӕст кӕронбӕттӕны ссис Гуырдзыстоны националистты фыдракӕндон архайдӕн Хуссар Ирыстоны ныхмӕ. Дыууын азы дӕргъы уыдон уд-удхарӕй мардтой нӕ адӕмы, давтой ӕмӕ нӕ сыгътой нӕ хӕдзӕрттӕ, нӕ мулк. Сӕ фӕнд уыд Ирыстоны хуссар хай скуынӕг кӕнын ӕмӕ уый тыххӕй расидтысты операци Сыгъдӕг быдыр. Фӕлӕ сӕ фӕндтӕ сӕ хъуыры фӕбадтысты. Уӕрӕсейы ӕххуысы нӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты ӕмӕ нӕ адӕмы хъаруйы фӕрцы фӕуӕлахиз стӕм не знӕгтыл. Уыцы уӕззау бонты нӕ разы лӕууыд стыр хӕс адӕмы фыдбылызӕй бахизын ӕмӕ сын сӕ мулк бахъахъхъӕнын, зӕгъынц Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕ, зынгсивӕрзт ӕмӕ ӕрдзы ӕндӕр ӕнамонддзинӕдты ныхмӕ хъӕбатырӕй тохгӕнджытӕ. Уыцы уӕззау бонты уыдон уӕхстытыл ӕрынцад уӕззау хӕс, фӕлӕ нӕ фӕтарстысты ӕмӕ равдыстой хъӕбатырдзинад ӕмӕ лӕгдзинады цӕвиттон. Седьмое восьмоймӕ обстрелтӕ куы байдыдтой, уӕд горӕтӕн почти алкӕсӕг кӕрон дӕр райдыдтой пожартӕ. Мах уыдыстӕм иууылдӕр вокзалы нын уыди на расположении уыш ран уыдыстӕм. Кӕдӕмдӕриддӕр-иу фадат уыди, уырдӕм-иу нӕ зивӕгӕй, нӕ тӕрсгӕ дӕр. Тӕрсгӕ куыд нӕ кодтой, фӕлӕ нӕ зивӕгӕй ашыдысты визовтӕм экипажтӕ. Хӕст нарефта конечно, куыста куыд адӕм илдар афтӕ. Нӕ хъӕбыдтон ӕнхъӕлздӕр, нӕ рисрастагӕ илдар, том, что байта седьмое число изӕры уже, юразма дӕр напряженный рӕстӕг дӕр Так что дыстам казарменное положение, илдар дыстам куыста. Караултӕ дысты фӕфылдӕр сӕ кодтам усиление мидӕг, значит, согласно приказа. Адӕм шухнӕ дыстам, техника нам шуди сигулдӕр дысты на ходу. Вызовтӕ нам есть тынг бирӕ. Уже седьмой байдтой, куыддӕр изӕрдӕр хста байдтой, афтӕ хӕдзӕрттӕ службӕ байдтой. Мӕнӕй фӕстӕмӕ сонг девятки онг практически вызовтӕ никуы лӕвдысты. Уыцы ӕндыгъд бонты алырдыгӕй хъуыст фӕдисы хъӕр. Не мбӕстӕгтӕ ӕнӕрынцойӕ дзырдтой диспетчерон службӕмӕ горӕт ӕмӕ хъӕутӕй, сӕ хӕдзӕрттӕ кӕй судзынц, уый тыххӕй. Уыдон архайдтой ӕмӕ ӕнӕрлӕугӕйӕ иу ранӕй тагъд кодтой ӕндӕр ранмӕ, фырфӕлладӕй сӕ къӕхтыл нал лӕууыдысты, афтӕмӕй. Восьмой число фӕстӕмӕ уже дон дӕр куы нал уыдис бассейнтӕй. Горӕты водоснабжение нӕ хъуыды кӕнут. Уырынчӕй уылдӕр ушрӕстӕджы ам. Дон куы нал уыдис, уӕд объекттӕй, заводтӕй ма кӕсгӕнӕн уис уже удге дон систем иуылдӕр. Нӕхи Леохимӕн нӕ уыдис, полностью простреливаться кодта, хотя уӕддӕр восьмой число райсомӕй уырдӕм дӕр куы систем, систем дӕр дон, фатман фӕсихстӕбӕн. Дыууӕ машинӕ арвыстам уырдӕм дӕр. Практически сихоры мӕнӕн ахизӕн дӕр нал уыдис, дон дӕр нал уыдис. Зынгхуыссын кӕнынӕй дарддӕр ма ӕххуыс кодтой адӕмӕн дӕр. Цал адӕймаджы фервӕзт ацы управленийы кусджыты фӕрцы, уыдонӕн банымайӕн дӕр нӕй. Афтӕ намысджынӕй ӕххӕст кодтой сӕ куыст. Рынчынты дӕр аластам, вокзалы фӕсӕфысты послужбы райсомӕй, уӕд рынчынты дӕр нылластам больницӕмӕ. Скорый дӕр мах городчы нал хӕцыдысты, мӕ рынчынты дӕр уыдӕм ластам. Уӕззау ивгъуыд фӕзиан ис хъыгагӕн вокзал, фӕлӕ иннӕ ластам. Кӕргӕ дӕр адӕм раластам, тугуд пассажиров сбады кодтам, раластам. Вокзал адӕм цыдысты, сӕхи ӕрӕмбӕрстой мӕ Нӕ бон куы цыдысты машинӕтӕ сӕ хизын кодтам уӕллаг фарсмӕ. Знаджы минометон ӕхсты бын бахаудта зынгхуыссынгӕнӕн управленийы бӕстыхай дӕр. Гуырдзыстоны ӕфсӕддон разамынады фӕнд уыд горӕты цардагон объектты сӕ куыстӕй ӕрлӕууын кӕнын, фӕлӕ сын нӕ бантыст. Конечно, пожалуйста, иуылдӕр афган нал уыдис, проходы иуылдӕр. Фасадный пунктыл сымбӕлдис минатӕ дыууӕ снаряды, калдысты уыдон дӕр. Машинӕтӕ ракодта практически дыккаг уже вокзал ракодта машинӕты. Рухстӕ калдысты, бахизӕн нал уыдис. Территория бассейн хӕрдтӕ кодта минатӕ, нӕхи раз хӕрдтӕ кодтой ракетӕтӕ. Управленийы зынгхуыссынгӕнджыты архайд ӕмӕ сгуыхтдзинадӕн зын саргъгӕнӕн у. Фӕлӕ иннӕ ахӕм хъайтартӕ та сты ЗИЛ-ад сурӕгтӕ, зынгхуыссӕнгӕнӕн автомобилтӕ. Управленийы 2 000 азы ахӕмтӕ уыд ӕрмӕстдӕр фондз, ӕмӕ уыцы бонты куыстой ӕхсӕвӕй-бонӕй. Цалдӕр хатты сӕ экипажтӕ бахаудысты знаджы артиллерийы ӕхсты бын, фӕлӕ сӕ иу дӕр йӕ куыст нӕ ныууагъта. 7 август райдыдта уӕлӕ Тихревы ссыгътой. Мӕнӕ хур. Уырдӕм ссыдыстӕм. Куыддӕр ахуыссын кодтам, афтӕ нӕ уырдӕм райдыдтой раскъӕрдтам. Иу ахӕм цау ӕрцыд Къостайыхъӕуы, мысы зынгхуыссынгӕнӕг Джергаты Маир. Хъӕумӕ гуырдзиаг ӕфсад куы рбатыдтой, уӕд зынгхуыссынгӕнджыты бригад фенгӕйӕ, уыдон райдыдтой комкоммӕ ӕхсын. Абон дӕр ма уыцы зилыл бӕрӕгӕй зынынц знаджы нӕмыджы фӕдтӕ, фӕлӕ уый абон дӕр ӕххӕст кӕны йӕ комкоммӕ хӕстӕ ӕмӕ аккагӕй лӕууы зынгхуыссынгӕнӕн автомобилты рӕнхъы. Тыбылты Эльвира, Коцты Рауль, Тъехты Диана, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр хӕрзарӕзт цӕуы Цхинвалы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты алфӕмблай. Горӕты администрацийы цалцӕггӕнӕн арӕзтадон управленийы кусджытӕ ныр та архайынц Мамсырайы фырты уынгыл цыппӕрӕм ӕмӕ фӕндзӕм хӕдзӕртты раз хӕрзарӕзтадыл. Ам дӕр скӕндзысты асфальт ӕмӕ дзы сывӕрдзысты бордюртӕ. Уый фӕстиуӕгӕн кӕртытӕ рафидаудзысты ӕмӕ ӕхцондзинад хӕсдзысты цӕстӕн. Кусӕм мӕнӕ Мамсурова 4-йыл. Абон изӕрмӕ куыст фӕуджыстӕм ам дӕр. Ӕрмӕст ма джы баззайджени, сӕ сын схӕцджыстӕм ӕмӕ куыст фӕуджен ӕууыл. Сом башӕттӕ кӕнджыстӕм под асфальт Мамсурова 6-ты. Мӕ уый фӕстӕ тахиджыстӕм же дарддӕр иннӕ хӕдзӕрттӕм. Ашы куыстытӕ иуылдӕр аразы администрацийы тыхтӕй аразӕм ашы куыстытӕ иуылдӕр. Цӕрджыты номӕй стыр бузныг зӕгъын ӕппӕт кусджытӕн дӕр. Уымӕн ӕмӕ адӕймаг уыны ӕмӕ кӕсы фӕстаг рӕстӕджыты куыд лӕмбынӕгӕй ӕрывнӕлдтой кусынмӕ, уыдонмӕ. Мӕн фидарӕй уырны, ӕмӕ ацы куыст зӕрдӕбынӕй кӕй цӕуы. Кӕйдӕр зӕрдыл ахуызӕн куыстытӕ адӕймаджы уырнгӕ дӕр нӕ кодтой, фӕлӕ ирын кӕсын ӕмӕ Мамсыраты уынгыл ӕппӕт корпусты раз дӕр арӕзт цӕуынц куыстытӕ. Августы цауты рӕстӕджы нӕ республикӕмӕ бирӕ зындгонд журналисттӕ ӕрцыд. Уыдон зындзинӕдтӕм ӕнӕкӕсгӕ ӕппӕт тыхтӕй дӕр архайдтой, цӕмӕй дунейы ӕхсӕнадмӕ фӕхӕццӕ кӕной раст информаци. Ацы аз журналисттӕн организацигонд ӕрцыд пресс-тур ӕмӕ йӕ фӕлгӕтты фӕуазӕг сты нӕ телеуынынадмӕ дӕр. Пресс-туры фӕлгӕтты фӕсарӕйнаг журналисттӕ уыдысты уазӕгуаты паддзахадон телерадиокомпани «Ир-ы». Уыдонӕн ам равдыстой 2 000 азы хӕсты тыххӕй документалон фильмтӕ. Журналистты хсӕн уыд зынгӕ хӕстон уацхӕссӕг Василий Проханов дӕр. Уый уыд бирӕ ӕндыгъд бынӕтты. Ӕмӕ нымайы, зӕгъгӕ, уацхӕссӕгмӕ хъуамӕ уа ӕрмӕст хӕстон цӕттӕдзинад нӕ, фӕлӕ ма хъуамӕ фӕраза зындзинӕдтӕн дӕр, уа ныфсхаст ӕмӕ раст аргъ кӕна, цы цаутӕ цӕуы, уыдонӕн. Война – это некая квинтэссенция, сгусток всех, ну, скажем так, жизненных ситуаций, только в экстремальном ключе. Недаром говорят, что если прошел войну, то ты узнал, что это за человек. И вижу людей, которые живут в обостренных ситуациях жизнь здесь видна без прикрас. Поэтому, наверное, война – это такой срез реальных эмоций без светских ужимок. Ды уыдтӕ бирӕ бӕстӕты, уӕдӕ цӕмӕй хицӕн кӕны Хуссар Ирыстоны цы хӕст уыдис, уый иннӕ рӕтты ӕмӕ бӕстӕты хӕстытӕй? Куыд зонӕм, афтӕмӕй хӕст йемӕ хӕссы тугкалд, цӕссыгтӕ, маст ӕмӕ мӕлӕт. Ды ма уыдта хӕст цы бынӕтты уыдис, уым сабырад куы ӕрлӕууыд, уӕд. Все войны разные, но по-своему они и одинаковые все, потому что война – это трагедия, война – это иногда горечь поражения, иногда радость побед. Вот. Поэтому здесь, конечно, страшнейшая трагедия сменилась ощущением счастья и победы, когда, наконец, врага смели. Я был в тех местах, где до сих пор еще идет война. Скажем, повезло Республике Южная Осетия, что сейчас кончилась война. И, слава богу, мы ездим по дорогам, и рядом с нами нету автоматов, нету угрозы разрывов, так сказать, реактивных снарядов там, и так далее. Здесь все-таки наступил мир, слава богу. Скажем, допустим, в Сирии, да, я был неоднократно там. Там, конечно, ощущение беды и войны, оно продолжается, хотя и на войне есть, кроме трагедии, есть и улыбки, и радость побед, радость встречи с близкими, которые не погибли, которые выжили. Тыбылты Эльвира Газзаты, Елена Кокойты Александр, информацион рауагъд Абон. Рӕзгӕ фӕлтӕры хсӕн спорт пропаганда кӕнын ахӕм у йӕ сӕйраг нысан цӕвиттон дугӕй фӕстӕмӕ цы бӕрӕгбон нысан цӕуы, уымӕн. Нӕ бӕстӕйы спорты къабаз райтынг кӕнынмӕ егъау хайбавӕрд бахастой тренертӕ ӕмӕ физикон культурӕйы ахуыргӕнджытӕ, уыдон нымӕцы Тедеты Владимир дӕр. Уый бирӕ бӕрнон бынӕтты фӕкуыста, фӕлӕ ныртӕккӕ кусы Цхинвалы скъола-интернаты физикон хъомылады ахуыргӕнӕгӕй ӕмӕ йын йӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн мах дӕр арфӕ кӕнӕм нӕ сӕрмагонд спортивон афӕлгӕсӕг Хуриты Батрадзимӕ. Празднично отмечен Всесоюзный день физкультурника. Праздник начался парадом. Советон Цӕдисы стыр хъусдард здӕхт уыд бӕстӕйы цӕрджыты физикон цӕттӕдзинадмӕ. 1939 азӕй фӕстӕмӕ ӕрвылаз дӕр нысангонд цыд физкультурникы бон. Уый тыххӕй сӕ раздӕр уагъд цыд физкультурникты ӕппӕтцӕдисон парад. Ацы бӕрӕгбон ныр дӕр фӕнысан кӕнынц раздӕры Советон Цӕдисы республикӕтӕй бирӕтӕ. Йӕ сӕйраг нысан у рӕзгӕ фӕлтӕры хсӕн спорт пропаганда кӕнын. Нӕ паддзахады рӕзгӕ фӕлтӕры спортыл цайдагъ кӕнынмӕ стыр хайбавӕрд бахаста Тедеты Владимир. Уый бирӕ азты архайдта спорты къабазы, ныр та физикон хъомылады ахуыргӕнӕгӕй кусы Цхинвалы скъола-интернаты. Уый куыд зӕгъы, афтӕмӕй физкультурӕйы хъуамӕ архайа алы адӕймаг дӕр. Чагдыр адӕймаг хъӕуы, цӕмӕй уа ӕнӕниздзинад хъуамӕ уа. Физкультура та у, ӕви тыххӕй, цӕмӕй адӕймаг ӕнӕниз уа. Физкультура чидӕриддӕр хайад исы физкультура мидӕг. Дӕрддӕр спортмӕ сайа. Адон кӕрдӕгӕн хъӕуы, уыдон тыхджындӕр вӕййын балӕнц, ныфсджындӕр вӕййын базмӕ, сӕргӕбӕ фылдӕр фӕкӕнын балӕнц. Ӕндӕр махӕн ахӕм адӕймаг нӕ уыди Чъребы мидӕг. Кӕсы ӕрмӕст спорт нӕ, фӕлӕ алы спорт дӕр хайад истон. Волейболы дӕр, футболы дӕр, баскетболы дӕр. Лёг атлетика уый кӕрдӕгӕн хъӕуы. Лёг атлетика фыццаг уыдис. Фӕстаг азты Уӕрӕсейы стыр хъусдард здахын райдыдтой физкультурон-спортивон хъомылады системӕ «Готов к труду и обороне»-мӕ. Тедеты Владимир куыд банысан кодта, афтӕмӕй ныр дыууӕ азы ГТО-йы нормативтӕ ӕххӕст кӕнынц скъола-интернаты йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ. Махмӕ хъыгагӕн нӕ ферох ясы ГТО-йы хъуыддӕгтӕ. Уӕрӕсейы ну ГТО уже цалдӕр азы Путинӕй сӕрмагонд указ раласта, ӕмӕ ГТО Уӕрӕсе. Мӕ мах дӕр мӕн мӕхӕдӕг физкультура ахуыргӕнӕг дӕн астӕккӕ мидӕг, астӕккӕ интернатмӕ дыууӕ азы мидӕг уже мах алхатт физкультурӕйӕ ГТО-йы нормативтӕ создавать кӕнын кодтам. Адӕмӕн сфӕлӕттӕ домӕ, сӕмӕ ГТО-йы архайд исой. Стӕй фӕндиафтӕ зӕгъӕн, физкультура диссаджы хъуыддаг у. Ӕмбисондӕн уӕртӕ Древний Грецияйӕ стыр камени передай на фестиваль. Если хочешь быть здоровым, бегай. Если хочешь быть умным, бегай. Если хочешь быть красивым, бегай. Ай цус ныхӕстӕ. Есть это великий философ, философ ныхӕстӕ стаудун. На уыдонмӕ мах хӕццӕ куы исӕм ашы хъуыддӕгты мидӕг, кӕзӕгын хъӕуы сомбон дӕр фидар уыджын, абон бон дӕр фидар уыджын. Тедеты Владимир чысылӕй фӕстӕмӕ тынг бирӕ уарзы спорт. Архайдта спорты ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр хуызтӕй. Хӕрзӕвзонгӕй райдыдта спортыл цайдагъ кӕнын йӕ районы сывӕллӕтты дӕр. Ӕз ахӕм сыхы хъомыл кодтой, что иу лӕр уыдысты спортсментӕ. Стӕй фӕстӕдӕр мӕ мӕхӕдӕг рафтӕстон, гыццылӕй ме куы бахъомыл дӕн, уӕд мӕхицӕй кӕстӕр чидӕриддӕр сты, уыдон райсом разы сыстадтӕн 6 сахатыл, 7 сахатыл мӕ сӕ сывӕллӕтты ӕрӕмбырд кодтон, мӕ сӕ кодтон Любовилюша, мӕ сӕ кодтон. Къуми фӕхъӕлдыстӕм, райсом разы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, физкультурӕйы управленитӕ дӕр куы нӕ фӕчырыстон. Мӕ ай тыххӕй розмӕ сдысты сывӕллӕттӕ. Еры мӕхӕдӕг мӕхи куы базыдтон йӕ фӕстӕмӕ, скъола дӕр мӕ уже куы фӕнд кодтон скъола, уӕддӕр мын афтӕ хъуыд мын уыдис, хъуымӕ физкультурный мӕ нарӕг башӕ. Ахӕм тырнындзинад мӕм уыдис. Стӕй дӕр телебой спортдӕр футболӕй хъазыдтӕн мӕ. Стӕй волейболӕй дӕр фыццаг фыццаг та гимнастикӕмӕ зыдтӕн, стӕй волейболмӕ зыдтӕн. Стӕй рӕстӕджы борбомӕ дӕр зыдтӕн. Мӕ машинӕ спорт равзӕрст махӕн уыд. Республикӕйы спорты къабазы зындгонд кусӕг Тедеты Владимир куыста бирӕ бӕрнон бынӕтты ӕмӕ алы ран дӕр куыста спорт парахат кӕныныл. Абон нысан кӕны йӕ профессионалон бӕрӕгбон ӕмӕ уый цытӕн йӕ номӕй арфӕ кӕнӕм республикӕйы физикон цӕттӕдзинады ахуыргӕнджытӕн иууылдӕр. Хуриты Батрадз, Коцты Рауль, Тъехты Диана, информацион рауагъд абон. Абон физкультурникы боны кадӕн нӕ бӕстӕйы президент Бибылты Анатоли раарфӕ кодта нӕ республикӕйы физикон культурӕ ӕмӕ спорты кусджытӕн. Не спортсментӕ арӕх райсынц хайад дунеон спортивон ерысты ӕмӕ сын кӕддӕриддӕр вӕййы хорз ӕнтыст. Уый та дзурӕг у ууыл, ӕмӕ нӕм кӕй рӕзы аккаг фӕсивӕд, кӕцытӕй мах стӕм райгонд ӕмӕ сӕрыстыр. Зӕгъӕн уын арфӕ ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ, уӕ уӕлахизтӕ ӕмӕ спортыл ӕнувыд кӕй стут, уый тыххӕй дзырдӕуы президенты арфӕйы. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Федтой Ирыстоны алӕмӕттагдӕр бынӕттӕ, базонгӕ сты нӕ адӕмы хуыздӕр традицитӕ ӕмӕ культурон цыртдзӕвӕнтимӕ. Этнолагер Алайнаг фӕды хайадисджытӕм стыр цымыдисдзинад сӕвзӕрын кодта сӕ историон райгуырӕн зӕхх. Уыдон ныр та фӕуазӕг сты Знауыры районы хицӕн хъӕутӕм. Аланты фӕдонтыл рӕдауӕй сӕмбӕлдысты бынӕттон цӕрджытӕ ӕмӕ сын ӕрдзырдтой сӕ хъӕуты историйы тыххӕй. Этнолагерь Алайнаг фӕды хайадисджытӕм ма организаци ӕрцыд ноджыдӕр иу экскурси. Ныр та уыдон уыдысты Знауыры районы цымыдисон ӕмӕ фенддагдӕр бынӕтты. Фыццаг уал уыдон сӕ фӕндаг акодтой Дзагъинайы хъӕуыл. Хамсын хъӕуы ацӕргӕ лӕгтӕй сӕ иу Гӕджиты Окра радзырдта ацы ран цыппӕрдӕсӕм ӕнусӕй фӕстӕмӕ цы мӕсыг ис, уый тыххӕй, стӕй уыимӕ баст таурӕгътыл. Дзыхӕй дзургӕ сфӕлдыстадмӕ гӕсгӕ Гомарты дзуарӕй ратахт зӕд, ӕрбадт мӕсыгыл ӕмӕ дзы уымӕ гӕсгӕ нӕ фыдӕлтӕ сарӕзтой дзуар. Ахуыргӕндтӕ афтӕ сбӕрӕг кодтой мӕ сӕвӕ 800-тай фылдӕр. Мӕ раздӕр стыр уыди тыхджын бӕрзондмӕ. Çok daha büyüktü. Фӕтӕн еттӕ. Kolları daha geniş. Фӕлӕ уже хус кӕны мӕ куыд хус кӕны, афтӕ уже гъзӕлын Областаны раздӕр сыди алты дом мӕн алтай, мӕнӕй дос ал. Buradan daha önce de Мӕ su akıyordu. йӕ былтӕ уидӕгтӕ хъардта иуылдӕр мӕ ныххус кодта. Мӕн иу тазы дон нал ссӕуы. Зӕрӕдтӕ иу тымбыл сты, нугас лӕгтӕ. Мӕ хом батысты, кӕмӕ сыди хаста, ӕрвӕрдтой фынгмӕ. Минас кодтой. Лӕгтӕ куы батыстам, уӕд-иу сылгоймӕгтӕ нӕ сыстам. Buraya sadece erkekler Нӕлгоймӕгтӕ oturduğunda bayanlar oturmazdı. цармы кодтой мӕ. Этнолагеры хайадисджытӕ стыр цымыдисимӕ хъуыстой ам цы мӕсгуытӕ ӕмӕ стыр бӕлас ис, кӕцыйыл цӕуы асты нусы уыцы историтӕ ӕмӕ Гӕджиты Окрамӕ лӕвӕрдтой сӕ цымыдисгӕнӕг фарстытӕ. Делегацийы сконды сты туркаг, стӕй Уӕрӕсе, Казахстан, Франц, Германи ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕты цӕрӕг ирӕттӕ. Кӕд уыдон Ирыстонӕн ӕдде райгуырдысты ӕмӕ схъомыл сты, уӕддӕр дзы бирӕтӕ зонынц сӕ мадӕлон ӕвзаг. Хуыгаты Павелы ныййарджытӕ цардысты Къуайсайы, стӕй цӕрынмӕ ацыдысты Германимӕ. Уый хорз зоны иронау ӕмӕ зӕгъы, зӕгъгӕ, алы адӕймаг дӕр, кӕмфӕнды ма цӕра, уӕддӕр хъуамӕ зона йе взаг. Иронау куы нӕ дзурай, уӕд уый хорз хорз хъуыддаг нӕу. Мӕнӕ ирон куы уай, уӕд ирон ӕвзаг дӕр хъуамӕ зонай, дӕ бинонтӕ дын цы хъуамӕ бамоной ӕмӕ ды сӕ дӕхи дӕ, дӕ лӕппутӕн ӕмӕ дӕ чызджытӕн бамонай ды дӕр, цӕмӕй ирон ӕвзаг дарддӕр ӕмӕ дарддӕр суа генераци. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕвзаг куы фесӕфа, уӕд наци дӕр фесӕфджын нӕ, фӕлӕ хорз нӕ уыджын уый. Хъуамӕ наци Ирыстоны стӕм, мӕ иронау дзурын хъуамӕ зонын. Хъыгагӕн, этнолагеры хайадисджыты хсӕн ис ахӕмтӕ дӕр, кӕцытӕ нӕ дзурынц сӕ мадӕлон ӕвзагыл, фӕлӕ тырнынц уый сахуыр кӕнынмӕ ӕмӕ нӕ адӕмы ивгъуыд базонынмӕ. Экскурсийы хайадисджытыл Знауыры фенддагдӕр бынӕттӕ ныууагътой хорз тӕлмӕнтӕ. Первый раз в Южной Осетии. В Северную Осетию мы постоянно приезжаем. Просто вот в Южную в этом году только первый раз приехали. Ну, уже буду здесь стараться чаще приезжать. Все на высшем уровне. Благодарен, то, что здесь очень хорошо встретили. Очень нравится. С собой заберу, что Восхищение, культуру. Хочу поблагодарить правительство, как Северной, так и Южной Осетии, за то, что они создали этот этнолагерь, для того, что те осетины, которые находятся в разных странах, они знали, что вы нас ждете, вы нас любите. И многие наши ребята приехали ознакомиться с языком, с танцами. Осетинские пироги, приготовление осетинских пирогов. Люди гостеприимные, добродушные, простые. И мы себя чувствовали как у себя дома. Мы познакомились, вот этот знал вот человек, которому посвятили этот район, познакомились со старшим, который рассказал нам историю этого района. Посмотрели крепость, да, церковь. То есть мы прошли те святые места, где наши предки были. Ахӕм мадзал сорганизаци кӕныны сӕйраг нысан у ӕгас дунейы аланты фӕдонтӕй чи цӕры, уыдон ӕрбамбырд ӕмӕ ӕрбангом кӕнын, стӕй сӕ нӕ адӕмы ивгъуыдимӕ базонгӕ кӕнын. Этнолагерь Алайнаг фӕд уагъд цӕуы ӕрвылаз дӕр ӕмӕ азӕй-азмӕ йӕ хайадисджыты нымӕц кӕны фылдӕр. Оттаты Алена, Гасситы Арсен, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 11 августы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕсӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 22, ӕхсӕвы 14 градусы. Ивгӕсӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 22, ӕхсӕвы 16 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 19, ӕхсӕвы 14 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕсӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 24, ӕхсӕвы 15 градусы. Ивгӕсӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 13, ӕхсӕвы 16 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлд нӕ эфиры.